Os wyt ti'n mynd i'r brifysgol am y tro cyntaf, neu'n meddwl dilyn gradd meistr? Mae pob mas o grantiau a bentygiadau ar gael i fyfyrwyr cymwys o Gymru. Hyd yn oed os wyt ti'n astudio'n rhan amser ochr yn ochr ag ymrwymiadau eraill. Felly paid â gadael i arian data rhag mynd i brifysgol. Cer i llyw.cymru/arianmyfyrwyr i wybod mwy.